Lemai tu aku betemu enggau menyadi kitai Duet madahka berita nama manah iya nyambut lalu nerima iya enggau manah. Okay selamat lemai. Selamat lemai. Engka lemai tu aku bisi utai ti kepada ngagai nuan. Engka selama tu nuan bedaun kala ninga berita manah tu kati ka nuan ninga iya. Ka. Nyadi aku ka ngepun iya baka tu. Bepanggai ba nombor satu. Satu nya nombor ti paling mit. Nombor ti enda dipuaska nuan. Nombor 10 nombor ti besai, nombor ti dikepuaska nuan. Aku ka nanya nuan, baka ni neh peninggi pemuas pengidup nuan? Engka enam. Mana saut nuan? Nama kebuah nuan milih enam? Laban aku nan tu chukup duit. Manah. Nyadi aku ka nanya nuan baru, baka ni neh enam tu tau niki ngagai 10? Aku ka bisi duit laban ka kena aku raun. Manah tai saut nuan. Nyadi aku ka nanya nuan baru enti Allah Taala nya bisi dalam nuan, apakah iya tau niki atau tau nurun? Engka niki. Nyadi manah saut nuan. Aku deka uhh madahka nuan baru laban aku enggau nuan semua utai di dalam dunia tu utai ti enda tan. Aku percaya sehari ila nuan, aku, semua utai deka pulai enggau Allah Taala. Nyadi aku ka nanya nuan munyi tu, sekira iya nuan ninggal dunia sehari tu lalu nuan mansang ngagai Allah Taala lalu datai ba pintu serega Allah Taala, Allah Taala nanya nuan munyi tu, nama nama kebuah aku ngemendarka nuan tama ba serega aku? Baka ni ku saut nuan? Aku lalu nyaut Allah Taala munyi tu, laban aku enda kala enggau utai ke jai. Chukup manah utai diri saut saut nuan. Nyadi aku deka uhh bekunsika nama utai nyadi dalam pengidup aku, pengidup ti belipat-lipat. Nyadi aku tu ukai orang Kristian. Ukai orang Kristian aku mayuh utai dikirauka aku. Mayuh utai dinangika aku. Aku irau tentang pengawa aku. Aku irau tentang pengerai aku. Aku irau tentang ruang bilik aku. Aku irau tentang anak-anak aku. Aku irau tentang semua utai. Nya alai bisi sekali aku uhh kaban aku ti chukup manah iya datai enggau aku iya lalu madah ke tentang pemaik pemanah Allah Taala. Ukai engka nya aja iya lalu mai aku ngagai gerija. Datai di gerija aku ninga jaku Tuhan. Lalu udah aku ninga jaku Tuhan aku pulai lalu aku bepikir tentang pengidup aku. Laban aku tu tadi macham utai di dirau macham utai di nangi. Lalu aku ngambi siti singkap. Aku deka nitihka jalai Allah Taala. Aku deka ngereja nama utai di ka Allah Taala dalam pengidup aku. Lalu aku ngambi singkang deka mutus nitihka Allah Taala dalam pengidup aku. Laban Allah Taala bejanji uhh tentang pengidup ti belipat-lipat diatu sampai belama-lama iya. Penchuri datai laban penchuri datai deka ngenchuri, munuh sereta ngerusak utai. Aku datai awakka sida bulih pengidup ti meruan, pengidup ti chukup belipat-lipat. Ba penemu nuan, nama utai ti nagang kitai bulih pengidup ti belipat-lipat? Aku enda nemu. Mana saut nuan? Aku deka. Cherita ngagai nuan siti cherita ngambika menu nuan nemu enggau silik. Engka endur nuan diau bisi orang sepiak ba sepiak rumah nuan ti baru. Laban nuan tu orang ti manah ati lalu nuan deka uhh ngaga kaul enggau iya lalu nuan deka nanya iya. Jadi datai nuan betemu enggau iya nuan ka uhh selalu bejaku hai tapi orang sepiak rumah nuan ti baru tu enda kala ibuh ke nuan. Munyi ku aku tadi laban nuan tu orang ti manah ati, baik ati, nuan pun meli enggau iya meri buah apple, meri iya hadiah, meri iya kek. Nya pun enda dikirauka orang sepiak rumah nuan ti baru. Nyadi hal tu nyadi selama tiga taun. Sehari laban nuan ngasai nuan udah chukup nyimpan duit ti mayuh lalu nuan ka bebelika kerita ti baru. Nuan nurun beli kerita ti baru lalu mai pulai. Datai ba depan rumah nuan, orang ti sepiak rumah nuan nya tepedaka nuan mai kerita ti baru. Lalu pagi siti tumu-tumu bisi orang ngetuk pintu nuan. Lalu nuan beguai muka lalu nuan tekenyit. Nuan meda orang sepiak rumah nuan ti selama tu ka dikaul nuan, ka ditanya nuan, iya bediri di pintu nuan. Lalu iya munyi madah munyi tu, Aku datai laban kemari aku meda nuan meli kerita baru. Nyadi aku datai, aku deka nginjau kerita baru nuan. Aku deka mai ruang bilik aku cuti dua hari ngagai Sentubong. Nyadi utai ti deka tanya aku ngagai nuan. Baka ni neh ka nuan nginjau kerita baru nuan ngagai orang ti sepiak rumah nuan ti baru nya? Ti ba enti nitih ka ati aku sigi enda aku meri iya ngali iya nginjau. Tang ketegal aku ke ngaga kaul enggau iya aku nyerah kerita aku ngagai iya. Nyadi ari cherita nya tadi nuan meda, baka ni Allah Taala nya ka ngaga kaul enggau kitai. Baka ni Allah Taala nya ka rinduka kitai. Tapi nuan meda tadi ari cherita nya, kitai mensia enda pedulika Allah Taala nya ari gaya ulah kitai, ari pengawa kitai. Laban semua mensia udah bepenyalah lalu jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Ba penemu nuan, baka ni Allah Taala mutar ka orang ti enda peduli ke Iya? Engka iya ringat, iya mega telih ati. Manah saut nuan. Nyadi aku deka cherita ngagai nuan siti cherita ngambika nuan nemu enggau silik agi. Dulu menya bisi siti bisi siti perang ti besai nyadi di Russia. Perang tu nyadi benung chelap. Nuan nemu lebuh benung chelap utai dikira utai dikenangika orang anang datai utai dempa enda chukup. Lalu ketua sedadu madah enggau nembiak iya ngambika sida iya bejaga utai dempa enggau manah. Nyadi berita jai diterima sida iya bisi orang ngenchuri utai ti dempa sida iya. Lalu hal tu didingaka ketuai sedadu. Lalu ketuai sedadu meri jaku lalau ngagai nembiak iya ngambika sida iya begiga sapa ti ngenchuri nya. Lalu berita manah iya orang ti ngenchuri tu ditemu. Lalu ketua sedadu sedadu nya madah bai iya ngagai rumah pengelurus. Lebuh lebuh orang ti ngenchuri tu bai ke rumah pengelurus, ketua sedadu tu tegenyit laban tepeda kai indai iya ti ngenchuri. Aku ka nanya nuan, enti nuan nya nyadi ba tempat ketua sedadu, baka ni ku nuan mutar ke indai nuan empu? Laban kitai ke ketuai, nyadi enti ba penemu aku, jaku kitai tu enda ulih ditikalka agi. Nyadi jalai keja meh ukum tu. Betul utai ti dipadah nuan. Chukup manah. Nyadi indai ketuai sedadu tu pun dibai ngagai ketuai uhh rumah pengerurus. Datai di rumah pengerurus endang udah bisi orang ti tukang tukang sebat, tukang nyipat. Nyadi lebuh tukang sebat nya ka nyebat indai iya lalu ketuai sedadu tu madah munyi tu, Anang nyebat indai aku. Iya lalu muka baju pemesai iya, lalu iya belanda ngagai indai iya, iya merap indai iya. Iya lalu madah munyi tu, Awakka aku nganti endur indai aku. Nyadi, ari cherita tu tadi nuan meda, Allah Taala nya chukup sayauka kitai. Allah Taala nya chukup kasih ke kitai. Tapi Iya enggai meda kitai mensia ngaga penyalah. Enti kitai mensia ngaga penyalah, Iya tetap ngukum kitai. Nya alai, Allah Taala kitai tu Allah Taala ti pengasih, Allah Taala ti pemendar, Allah Taala ti pengelurus. Nama kebuah? Laban semua laban upah dosa nya meh mati belama iya. Tang pengasih ti beri Allah Taala nya pengidup ti meruan belama iya begulai enggau Yesus Kristus Tuhan kitai. Jadi ari cherita nya tadi nuan meda bisi penanggur. Jadi Baka ni ko Allah Taala muka penanggur tu? Allah muka Allah Taala muka penanggur tu nengah Jesus. Ba penemu nuan, sapa Jesus? Ketemu aku, iya tu bisi kait enggau Krismas. Bisi ga aku ninga iya tu Anak Allah Taala. Manah saut nuan. Jesus tu nang mensia, Jesus tu nang Allah Taala. Pengidup ti enda bepenyalah. Iya napi penusah penanggul ti ditapi mensia. Iya mati ketegal dosa kitai, kena mayuh utang lalu terangkat baru terangkat ari pemati kena ngamatka jaku iya. Jadi aku deka cherita enggau nuan siti cherita ngambika nuan nemu enggau silik agi. Ngambika banding, jari aku tu aku enggau nuan. Telefon tu sempama ti ngerakam penyalah, penyalah ti ditemu tua, penyalah ti enda ditemu tua, penyalah ti besai, penyalah ti mit. So dosa tu meh, penyalah tu meh ninggang pengidup tua. Allah Taala iya endang diau di serega. Allah Taala ke ngaga kaul. Allah Taala sayau ke kitai. Nyadi nuan meda nama utai ti nanggur nagang Allah Taala nya bekaul enggau kitai. Dosa nya. Betul tu saut nuan. Nyadi Allah Taala nurun ke dunia. Iya napi penusah ti ditapi mensia. Iya ngambi gamar mensia lalu ngereja nama utai ti dikereja mensia. Ukai nya aja, iya mati di kayu regang lalu nguburka dosa kitai mensia lalu ngangkatka dosa tu ari kitai. Nya alai Duan meda diatu nama utai nanggur? Nadai utai nanggur. Nadai agi utai nanggur agi. Lalu ukai nya aja gaga Allah Taala iya terangkat baru. Udah tiga hari iya terangkat ke serega. Iya nyediaka tempat ti manah. Iya nyedia tempat ti badas. Lalu ukai nya aja diatu eno meda kitai nya ulih berandau, kitai nya ulih bekaul manah enggau Allah Taala. Lalu Allah Taala nurun ke dunia iya meri pengidup, iya nyediaka pengidup. Laban pengasih Allah Taala bangat besai ngagai dunya tu. Nya alai iya meri Anak Tunggal Iya, ngambi genap iku orang ti ngarapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Ba penemu nuan, baka ni ko kitai bulih pengidup ti belipat-lipat? Aku enda nemu. Terima kasih aku ka madah enggau nuan, kitai bulih pengidup ti belipat-lipat ari pengarap. Aku ka nanya nuan, nama utai disebut orang pengarap? Enda meh aku nemu. Nyadi terima kasih. Aku deka madah enggau nuan, pengarap tu nya meh dikumbai orang kitai deka ngelala siapa Jesus lalu nama utai dikereja iya dalam pengidup nuan. Kedua, nuan ngaku Jesus nya meh siti-iti jalai. Lalu ketiga, nuan ngarapka iya meri pengidup ti belipat-lipat enggau nuan. Nyadi aku deka cherita enggau nuan siti cherita baru ngambika nuan lebih silik agi. Engka nuan tu orang ti rindu nginti. Siti ari enam nuan mai aku enggau nuan nginti ngagai tasik. Laban nuan meda hari ti chukup manah. Lalu tua nurun ngena perau. Datai di tasik din, tua lalu ngululka ginti lalu nginti. Dalam sekelip mata aja, hari ti manah lalu betukar nyadi bisi ribut datai, kudi datai, lalu umbak majak datai lalu besai-sebesai. Lalu nama utai nyadi? Dalam sekelip mata perau ti ditepan tua tadi dipalu umbak. Perau tua pun nyau pechah. Lebuh perau tua pechah, tua lalu bepegaika papung perau tua siti siku. Lalu tua nguji deka nyemeraika tebing. Utai ti ditanya aku enggau nuan, kati ka ku nuan, datai tua di tebing din? Ti ba penemu aku, dalam umbak tu sigi enda ulih dilaban, nyadi enda ulih tua nyemerai ngagai seberai kin. Chukup manah tu disaut nuan, nyadi dalam berapa jam tua nya kelut-kelut dia, lalu umbak nya pun majak mit sembin. Lalu nyau majak manah. Lalu lebuh tuan nya kelut-kelut dia bisi siti kapal datai. Lalu ngetu ba mua tua dia. Lebuh uhh perau nya ngetu ba mua tua dia bisi siti jari datai lalu ngulul ba depan tua. Aku ka nanya nuan kati ku nuan sambut nuan jari tu? Sigi ku sambut. Mana saut nuan? Jari tu meh jari penyelamat. Aku deka cherita nerangka cherita tu enggau nuan. Engka selama tu nuan selama tu nuan ngandalka laban nuan agi biak. Papung papan ti dipegai nuan nya tadi nuan madahka nuan agi kering. Nuan ngandalka pengawa nuan. Nuan ngandalka nama utai dikemisika nuan. Nuan ngandalka pengidup nuan ti manah. Aku deka madah enggau nuan. Pengidup kitai baka tua nya tadi nemu lelak. Lebuh tua lelak, tua deka tenggelam. Nyadi malam tu jari penyelamat datai nangkap nuan, ngangkat nuan. Nama kebuah? Jesus meh siti iti jalai. Lalu ngarapka iya nuan deka bulih pengidup ti belipat-lipat. Nama kebuah? Laban aku meh jalai, pebendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai nengah Apai ti enda nengah ulih aku. Kati ku bisi masuk akal ngagai nuan? Tentu bisi. Manah. Kati ku ka nuan ngemunka kaul ngagai Jesus lalu sereta belabuh idup dalam pengidup ti belipat-lipat? Ka. Chukup manah. Nyadi bisi tiga leka jaku ti perlu ditemu nuan. Nyadi ka nuan besetuju nuan enggau tiga leka jaku tu? Tentu setuju. Nyadi iya ke pertama nuan deka ngaku ngaku nuan orang ti besalah ngagai Allah Taala. Lalu nuan deka berubah lalu nyerahka pengidup nuan ngagai Allah Taala. Nya pertama. Kedua nuan deka ngarap. Ngarapka Allah Taala nyadika penyelamat nuan laban iya udah mati lalu terangkat uhh baru. Ketiga nuan deka uhh nyerahka diri nitihka Allah Taala. Belama-lama iya. Kati besetuju enggau tiga leka jaku tu? Setuju. Nyadi enti nuan besetuju enggau tiga uhh tiga iti leka jaku tu aku deka ngiring nuan dalam sampi pemutus. Jadi kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega. Tuhan Apai kami di serega. Aku ngaku. Aku ngaku. Aku orang ti bedosa. Aku orang ti bedosa. Aku ninggalka nuan. Aku ninggalka nuan. Nya alai sehari tu. Nya alai sehari tu. Aku nyerahka diri. Aku nyerahka diri. Ngarapka nuan. Ngarapka nuan. Udah ngukum semua penyalah aku. Ngukum semua penyalah aku. Laban nuan udah mati. Laban nuan udah mati. Di kayu regang. Di kayu regang. Lalu terangkat baru. Baru terangkat baru. Aku nyerahka pengidup aku. Aku nyerahka pengidup aku. Laban aku deka berubah. Laban aku ka berubah. Nitihka nuan. Nitihka nuan. Bulih pengidup ti baru. Bulih pengidup ti baru. Ari diatu. Ari diatu. Sampai. Sampai. Belama-lama iya. Belama-lama iya. Amin. Amin. Nyadi terima kasih ya. Nyadi laban nuan udah mutus kediri uhh udah nitihka Allah Taala nyadi bisi siti bup tu. Bup tu uhh ditulis ari surat John. Nyadi aku ka nuan macha ari bab 6 baris 47. Nyadi aku ka nuan macha. Enggau bendar aku madah ngagai kita, barang sapa ti pechaya ngagai aku, iya deka bulih pengidup ti meruan. Nyadi aku ka nanya nuan, siapa ti bulih pengidup ti meruan? Aku. Nyadi terima kasih laban nuan udah bulih pengidup ti meruan. Selamat datai ngagai Perintah Allah Taala. Nyadi enti kitai uhh biasa kitai betabi jari baka tu tapi enti orang Roma kelia iya bejabat jari baka tu betabi jari baka tu. Uhh aku deka madah ke nuan aku deka nerang ke nuan uhh bayangkan jari aku ti megai jari nuan nya meh Allah Taala megai nuan. Jadi jari nuan ti megai aku nuan nya megai nyerahka pengidup nuan ngagai Allah Taala. Enti sehari semak sehari ila nuan udah mujur uhh nuan udah bulih kerja ti manah nuan udah bulih berekat ti mayuh bulih ringgit ti mayuh uhh nama biasa utai digaga kitai, kitai bila kitai ngasai kitai nya udah bulih berekat kitai deka ninggal ka Allah Taala kitai nya udah nyauh ka diri ari Allah Taala nyau majak jauh. Tapi enti nuan meda Allah uhh Allah Taala enda kala ninggal ka kitai. Nya alai ku madah ngan nuan bekedi pun pengidup nuan baik ka nya nuan tusah baik ka nuan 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 nya uhh senang aku aku madah ngan nuan ngambika nuan tetap bepegai ka Allah Taala. Nya alai uhh malam tu aku deka madah ke nuan uhh laban kitai nuan ada di dunia tu bisi hari nya bisi hari bisi hari bulan. Tapi sehari tu aku deka nuan nuli uhh hari laban malam tu nan malam ti chukup manah ngagai nuan, nuan udah nyerah nerima Allah Taala dalam pengidup nuan. Jadi aku uhh deka nuan nuliska uhh hari bulan nuan baka hari bulan nuan diadaka baru ba uhh ba dunia tu tapi tu hari hari nuan ngelala Allah Taala. Jadi tulis nama nuan hari bulan nuan jadi numbut uhh handphone nuan. Okay, terima kasih ya. Jadi ba bup tu ga aku ka deka madah ngan nuan. Jadi laban nuan orang ti baru ngelala Tuhan, nyerahka pengidup nuan ngagai Allah Taala. Jadi bup tu uhh madahka bekeni kitai nya bekembai uhh betumbuh dalam Allah Taala. Laban nuan baru ngela uhh ngelala Allah Taala, baru nerima Allah Taala, nuan nya baka Nembiak mit ti perlu ngirup ai susu. Nyadi nya alai dalam bup tu bisi lima singkang bekeni kitai nya bekembai dalam uhh dalam pengarap kitai. Iya ke pertama aku deka madah ke nuan nyadi kitai nya harus uhh macha Bup Kudus. Ya. Nyadi aku deka meri nuan uhh bup tu, bup tu diambi ari surat John. Nama kebuah nuan aku meri aaa ngansak nuan ngasuh nuan macha dalam bup John laban bup John mayuh perintah mayuh janji Allah Taala ngagai kitai ti baru ngasi baru percaya ngagai iya. Kitai nya harus macha bup kudus laban bup kudus mayuh janji ti manah mayuh janji berekat ngagai kitai. Nyadi nya pertama. Jadi kedua, kitai harus besampi. Aaa nama kebuah kitai besampi ngagai Allah Taala? Laban lebuh kitai besampi ngagai Allah Taala, Allah Taala ninga penanggul kitai, iya deka nyawap nama utai ti ka kitai dalam pengidup kitai. Nya penting kitai besampi. Ketiga, Kitai harus nyembah iya. Jadi ku ka nanya nuan dini nuan kitai nyembah Allah Taala? Ba gerija. Oh manah. Nyadi kitai deka nyembah Allah Taala ba gerija laban siti utai ti dikerindu Allah Taala dalam pengidup kitai deka nyembah, ngemesai, ngemuliaka Iya dalam pengidup kitai ti baru ngelala Allah Taala. Nyadi iya keempat ditu kitai nya harus bisi kaul ngagai ngagai sama ba raban uhh Laban Kristian ti bisi ba gerija kitai. Nyadi kitai nya bisi kaul manah laban ari kaul nya kitai ga ulih bekembai mansang dalam pengarap kitai. Nyadi iya ke lima ditu utai ti paling penting dalam pengidup kitai, kitai harus besaksi. Naba aku ka nanya nuan uhh udah nuan nerima Allah Taala dalam pengidup nuan dini nuan ka besaksi? Ba ruang bilik aku. Oh manah amat. Nyadi aku ka nuan besaksi ngagai ruang bilik nuan, nyadi ka suluan berekat ngagai ruang bilik nuan laban nama utai ti udah dipadah aku ngagai nuan, aku udah besaksi enggau nuan, nuan harus besaksi ngagai ruang bilik nuan. Nya nya alai uhh malam tu uhh malam ti chukup manah laban nuan udah mutuska runding deka nitihka Allah Taala. Deka nyerahka pengidup nuan amat-amat ngagai Allah Taala. Aram kitai besampi. Tuhan terima kasih malam tu laban pemanah pemaik nuan ti udah ngubah runding menyadi kami tu Tuhan laban udah nyerahka pengidup iya nitihka nuan. Nya alai ku besampi ngagai iya laban nuan terus merekat iya Tuhan dalam pengidup iya. Dalam kaul enggau nuan, dalam semua utai digaga ya Tuhan, berekatka pengidup ya Tuhan. Aku nyerahka menyadi kami tu dalam jari nuan, kami udah besampi. Amin. Nyadi aku deka madahka nuan, enti hari minggu tu nuan bisi awak, aku minta nuan datai ke gerija, nyadi aku ka deka ngambi nuan, jadi mai nuan ke gerija ngemulia ngemesai Allah Taala dalam pengidup nuan. Oh. Jadi terima kasih ya laban nuan udah nyerahka pengidup nuan enggau Allah Taala. Tuhan berkat.